Barod iawn. Mae'n recordio hwn iawn. Iawn, o, gyda. Mae'n rhaid. Mae'n rhaid eich siw. Na, mae'n iawn. Come on, Dicky. Dicky. Ie. Yeah. Elin. Come on. Oh, come on. Diolch yn fawr iawn, dwi'n mynd i gwrs, dwi'n mynd i ymwneud â'r sŵ. Ed, gais yn ei sîn efo chdi? Ie, yn ffisio.